Чиркесілі деген бассейндеріміз суға түсетін жер мынау. Мынау сырғанақ, мынау жоғарыдан сырғанақ келіп, даладан келіп. Мынау бассейн, джакузи. Термосу дейді бұны. Адамға мынандай, түсі мынандай су, неге десең, адамға емдік су қасиеті бар. Сол үшін бұл жерде адамдар отырады, демалады, суға түседі. Өте әдемі жер, өте керемет. Мына Оливер келатыр. Келе жатыр Оливер. Жангелді сырғанақ тебуге кетті. Осымен менің комментарий.